Накь 12 лагьай декабрдиз вири уьлкведа Россиядин Конституциядин югъ къейд ийидай юкъуз чи районда агьалияр кьабулдай сад тир йикъан мярекат кьиле фена. И юкъуз муниципальный райондин кьил, Единая Россия политический партиядин чкадин отделенидин секретарь Нариман Абдулмуталибова Хейлин райондин агьалияр чпихъ авай месэлайрай кьабулна. Агьалийрин тӀалабунар чилин участокар чара авунин, абур ишлемишунин, хуьрер, куьчеяр аваданламишунин, тӀебии газ гъунин, хсуси туьквенар эцигиз ихтияр гунин, кӀвалахдал акъвазунин, эквералди ара датӀана таъминарунин, рекьера, куьчейра къир цунин ва са жерге маса месэлайриз талукьарнавайди тир. За ви кӀвалах, ихьтин вопрос аваз тайди, зун Кьасумхуьрелай я. Ахпа за кӀвалахзавайди пожарный частуна. Ахпа за гьикӀ лугьузва, и районди, амма и гьикӀ лугьудайди тир, тӀвар за гъузвай туш садрани. За гъвечӀи кӀвалах аватӀани, работник я зун гьана, са амбар вахт кӀвалахиз. Ахпа зун и ихьтин газетриз кӀвалахда акъатна ам хьайиди я. Ахпа мад хьизди заз Нариман Махмудовича, чи министрди, депутат аман хьанвайди я, ихьтин гьикӀ лугьудайди тир, поощренияр, абур ихьтин абурун гана заз хьизди, абурун гана, ахпа зун ветеран труда я. Ахпа за и, ну, Афгандин иштиракчи я? За авурди, ну, зун участник яз ам хьайи туш, за кьуд вацра хьана хтайди, сифтени-сифте фейиди зун гьаниз. Ахпа за гзаф шикиларни авуна, архивриз, гьабурузни кхьена, кӀвалахарни авуна, ам хьайиди я, зун исятда пенсионерни, за исятда кӀвалахни, за исятда гила молодой, абурни вердишиз, амиз, жувагай, зун чизай ихьтин инженерно-технический работник зун по образованию. Ахпа заз, Нариман Шамсудинович, ихьтин кӀвалах ама. Зун ФОД алахъна заз авайди 4 сотых я ман, школада кӀвалахзавайди. За икьван гагьда за гьакӀ ихтилатар авуна, пай гудай вахтунда, тӀа вахтара, бес ина чаз квез бес жезвач, чаз мад мумкин пакета мад гузвайди, гьакӀ лугьузва, са вахтунда за амун, икӀ хьанач кӀвалах. Ахпа мад муькуь чӀехибур хьайи вахтунда гьабурузни обращаться хьана, гзафбур ганач заз, гьа вахтунда документар амайди ман, цела гьана справкаяр абур вири авайди. Ахпа чи рагьметлу дахдизни гузвай тир, стхадизни ганач, заз ганач, чун ина местный абур ман, гьикӀ лугьудайди тир, чкадин инсанар, чи дахни, бубани вири ама. Куь чил авачни? Ахпа чил ава, 4 сотыхдал за гьанал, зун яшамишна кӀвални эцигна. За гьана жувагай жедай къелемарни цуна, за гьанал 140 гьайван экъечӀна. Гьа гъвечӀи чкадал. А зун ана аваз фейи вахтунда, ата арагъ вацӀуз фейи вахтунда, ана гана чилер ман, гурай, авурай, закон я гьахьтин, гила ихьтин ам авач, ну заз гьакӀ гьайиф атана, гьабуру гузвай, гьабуру формада гадарна гьакӀ, атӀа вахтунда цана хайи къелемарни хана гьакӀ, я векь янач гьакӀ, заз просто кӀвалахиз аквазвай касдиз лагьана, гьа вахтунда лагьана, вирида документарни аваз, за гьабур хуьз авайди я, ахпа заз ихьтин ам авачир уже, умуд амачир ман заз уже гила ихьтин ам хьайила. Вопрос хьайила, за лагьана, за гила килигин, Нариман Шамсудинович килиг фида за, хьайивал, амма за ам ийида, лугьуда, за гила лугьузвач хьи, заз 25, 30 сотых це лагьана, заз хотя бы гила гадани ава заз са гада, гьам ина, возможность авач лагьана, гила хизан гьадазни гадаяр лагьана, гьам Москвадиз фена, ам хьана, авач кӀвалах лугьузва, за гьинал вучда кӀвал эцигда, арзаяр вири гана, вири авуна, ну, авач гила, абур фена. Гьада юлдашни хьизди Московский, это, университет куьтягьна, красный дипломдал муаллим я ман, вуч, ам, иностранный абурун гуз, русский языкарни абурун гуз. Гьана яшамиш жезва, гьана искӀа. Заз гила кӀанзава, хотя бы са гзаф залдач, пайдикай белки амач жеди, район еке я, инсанарни еке хьанва гила, гзаф хьанва. ГьакӀ хьайила заз гила жез хьана хьайитӀа, квевай квез ихьтин возможность, за и чка, а чка лугьузвай туш за, гьи чка хьайитӀани заз гьахьтин, хотя бы са кьерен патахъай гайитӀани за гьанал заз ийиз кӀанзава просто хийир гудай кӀвалах. И хуьруьн майишатдихъ галаз алакъалу я, са ферма эцигун, заз гьахьтин фикирар ава, заз гьайванар гзаф кӀанда, за и хуьн тавур. Гьина ийида квез, гьинра, ну, и Кьасумхуьруьн окрестностра авач ман, масанра ам ийида? Масанра, гьи чка хьайитӀани заз разница авач. Исятда транспорт авайди виридаз, физ хкведай, заз гьанал кӀвал эцигдай мани, гьанал са вуч ятӀани хийир гудайвал кӀанзава. Гила зун пенсионер, гила къе-пака, гила мумкин хьиз чун пенсионерар белки жегьилар хьана, ам хьана, ам жеди лагьана, заз гьакӀ ацукьиз кӀанзавач, гъилери амуна, заз са вуч ятӀани ийиз кӀанзава. Зун авай чкадал, за куь чӀалахъда шуьндуьш кяна хуьз, верчена хуьз, инда вуч кяна хуьз. Гьана къелемарни цан гьа бицӀи чкадал. Абур куьне гьикӀ хуьз 40 мал? Мал туш, за гьахьтин абур, заз кӀанзава, заз гьабур шиират, за гаж жедач сакӀан, заз кӀанзава маларни. Квез гаж жедани ахьтин кьилди, хизанри куьмекар гудани? Заз, зун зи юлдаш авазва, заз зи гадани хкида, гадаз аяларни ава, рушазни ава, заз куьмекар авазва гьахьтин. Чаз гьа мумкинвал хьун патал чна кьве йис кхьена арза, гьа кӀвалах чаз гила мукьварал куьтягьда лагьана. И кьве чкада районда фонд тешкилзава чна, сельхозчилер под ИЖС, яни кӀвалер эцигдай чилер авун патал, инсанриз четинвилер тежедайвал. Гьа чкани тайинарна чна, гьа постановление акъатун лазим я мукьварал. Ахпа чна ана вичин къайдадиз килигна, низ герек я, гзаф аялар авай хизанар, муькуь матӀа. Гьаник гила куьнни органра кӀвалахнавай ветеран я, муькуь я, аялни хквез хьайитӀа, многодетный хизан, аялар аваз хьайитӀа, аник акатда. А муькуь хуьруьн майишатда амун патал чун килигда квез са мумкинвал Кьасумхуьрел тахьайтӀани, мукьварив са лично подсобное хозяйство, са майишат кутаз, са ам ийиз, гьам чага, гьам месэла чаз регьят ийиз, и мукьваралди. Муькуь месэла тӀимил кьван ихьтин вахт кӀандай месэла я. Гьавиляй ам за контрольдихъ къачуда, чна квехъ галаз алакъа жеда, ина чи специалистар. Гьа месэла гьялун патал чна зегьмет чӀугвада. Гьялда месэла алакъа жеда. Гуьгъуьнлай Нариман Абдулмуталибова Зизикрин хуьруьн агьали Къазиагьмед Абумуслимов хуьруьн сурарал физвай кьилин куьчеда къир цунин месэладай. Герейхановский хуьруьн кьвед лагьай отделенидин агьалияр тир Расим Гьажибековни Мажминат Мегьамедова хсуси туьквен эцигиз ихтияр гунин месэладай. Кьасумхуьруьн агьали Халум Абдулгьуьсейнова Шагьбагъ участокдин са десте хуьруьнвиярни галаз эквер арада атӀана гун патал месэладай кьабулна. Гьа са вахтунда абуру Нариман Шамсудиновичан тӀварцӀихъ участок тӀебии газдал таъминарунай ва куьчеяр аваданламишунай чухсагъулдин гафар лагьана. Агъа СтӀал Къазмайрин агьали Жабраил Асланов Мамраш — Ташкапур — Араканский мост рекьин чи райондин центрдилай Советский хуьруьн къекъуьндал кьван физвай рекьин гьал лап чӀурузвай гьалдин гьакъиндай ва и рекье мукьвал-мукьвал автомашинрин аварияр хьун себеб яз нетижада гьатта кьиникьарни малум тирди къейдна. Ва Асалт хуьруьн агьали Лазер Гьажимурадов чи райондин дагълух патан хуьрер ва дуьзенда авай хуьрерин цӀийи арадал атанвай куьчеяр тӀебии газдал таъмин туширвилин гьакъиндай Дагъустандин республиканский министерствойрихъни ведомствойрихъ элкъвена чпин тӀалабунар лагьана. Вири месэлайрай тамам жавабар са гьафтедин, яни ирид йикъан вахтунда гудайдахъ инанмишарна. Санлай Нариман Шамсудиновича 13 агьали кьабулна, виридахъ лап дикъетдивди яб акална, вири месэлайрай агьалияр гъавурда туна ва талукь структурайрин руководителривай абур кьилиз акъудун такимарна.